Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Гагра араион аҟны аӡхыҵра иахҟьаны аԥха зҭаз аус анхацәа ирызшәахоит 40 миллион мааҭ инарыцны. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа хәҩык рыхьӡала Гәдоуҭа ақалақь игылоу аҩны аҭӡаҿы иаартын амемориалтә ӷәқәа. Аԥсны иаадрыхуа аалыҵ ахә марианы иахьаухәаша Аҟәатәи аџьармыкьаҿоуп ҳәа иԥхьаӡан. Азҵаара-ҭҵаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. 1200 инарыцны аҩнқәа аԥхасҭа роуит Гагра араион аҟны ԥхынгәымза 8-9 рзы иҟалаз аӡхыҵра иахҟьаны. Анхацәа ирызшәахоит 40 миллион мааҭ инарыцны. Уажәазы аԥара рзыршәахьеит 135 ҭаацәара. Гагрантәи иаарыцҳауеит ҳкорреспондентцәа. Гагра араион аҿы иҟалаз аӡхыҵраан ааха зауз ауааԥсыра ироуз афинанстә цхыраара иабзоураны дара рыҩнқәа, ргәарақәа реиҭашьақәыргылара иалагеит. Барцыцаа рҭаацәа урҭ ируаӡәкуп, уажәы аҩны аҩныҵҟа аремонттә усурақәа ирҿуп. Арзаҳал 12 иҳан иҳаҩит. Харагьы намкәа 500 нызқь мааҭ ҳзылаҩит, ацхыраара ҟарҵеит. Убас ауп. Шәызлагахьеи урҭ аԥарақәа рыла, шәызҿуи аусурақәа имҩаԥыжәгои? Убра дыҩноуп, акухня иахьа иԥшны долгозароуп. Уи лымацара лоуп, нас акомнатақәа ҟаҵаны ҳаҩналозар ҳауп, уажәы ҳҭынхацәаҿы ҳауп. Ара макьана нхашьа ҳамам. Урҭ абри амчыбжь ҳазеицузар ҳауп. Афинанстә цхыраара анбашәоуи, шаҟа ҵуеи? Ну, иара аныҟала 15-20 мшы инамгаӡакәа иҳауп. Гагра араион ахадара абиуџьет аҟынтәи аӡхыҵра ааха знаҭаз ауааԥсыра афинанстә цхыраара роура иаҿуп. Аӡы зҵалаз анхацәа категориала ишоуп раԥхьа ацхыраара роуеит еиҳа зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа. Ацхыраара анроу џьоукы атехника аархәеит, даҽа џьоукы аргыларатә маҭәахәқәа аахәан ишьҭарҵеит. Гагра араион аҟынтәи анҵамҭа шәахәаԥш иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа хәҩык рыхьӡала Гәдоуҭа ақалақь Кьаразаа рымҩаҿы игылоу аҩны аҭӡаҿы иаартын амемориалтә ӷәқәа. Анзори Ҭамази Барцыцаа, Рудик Пкьын, Гарик Даутиа, Рудик Лакәиа рыхьӡқәа хьтәы нбанла ахаҳә ианылеит. Уи алыршахеит ирыцеибашьуаз рҩызцәеи ргәылацәеи иҟарҵаз ацхыраарала. Аԥсны ашәарҭара ианҭагылоу, уи ахьчараз игылаз афырхацәа рхыԥхьаӡара наунагӡа аҭоурых ианылахьеит. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа урҭ ргәалашәареи рфырхаҵареи еиҳа инаҵшьны алацәажәара аҭахуп. Аҭоурых иазынхароуп ахақәиҭтәра азаазгаз афырхацәа рыхьӡқәа, урҭ маҷҩым Аԥсны. Кьараз амҩаду аҿы игылоу аҩнеихагылақәа хԥа рашҭа аҟынтә аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла еибашьра ицаз рацәаҩын. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан хәҩык. Аишьцәа Анзори Ҭемыри Барцыцаа, Рудик Пкьын, Гарик Даутиа, Рудик Лакәиа. Хәҷы-хьыӡла наназ ҳәа иаҳҳәон. Изҳашьа бзиан, игылашьа бзиан, ицәажәашьа бзиан, ԥсуаҵас дхәыцуан, ԥсуаҵас дааӡан. Адунеи азна иԥсадгьыл бзиа ибон. Раԥхьатәи абарҭ 89-тәи ахҭысқәа раамышьҭахь аԥсуа гвардиа аиҿкаара ианалага, наназ аӡәгьы диҳәаны уахь днеимгаӡеит, иара ихатә гәаԥхарала аԥсуа гвардиа ихы алаирхәеит. Аԥсуа гвардиа имҩаԥнагоз, абарҭ Аԥсны ахҭысқәа убасҟан имҩаԥысуаз ижәдыруоуп, Гарик рыцҳа абри зегьы далахәын. Нас ус иҟоуп аамҭа, аибашьра ианалага ажәлар гылт, аԥсадгьыл ахьчара. Аха аибашьра иалагаанӡагьы ирацәаҩын аибашьра шалагоз здыруаз, иаҳԥеиԥшыз, сездыруама, уи хшыҩлоума, ԥсабаралоума, абри ацәанырра рыманы аибашьра ишалагоз. Убас иҟаз дыруаӡәкын Гарик. Гарики сареи аибашьраан ҳаиқәшәеит Ешыра. Усҟан еиҳабыс дыҟан, Мазик Миканба, нас агруппа, абас Афонтәи агруппа ҳәа иааиҿкааны иҟан. Наназгьы убри агруппаҿы дыҟан, саргьы убри агруппа ашҟа снеит. Иҳәатәуп, аибашьра ианалагоз аишьцәа Барцыцааи Рудик Пкьыни Аԥсны ишыҟамыз, аха иаразнак абџьар шьҭыхны рыԥсадгьыл ахьчаразы аҩныҟа иааит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа фырхаҵарылагьы рхы аадырԥшит, рыԥсадгьылгьы рхы ақәырҵеит. Аишьцәа Барцыцааи Рудик Лакәиеи иранашьан Леон иорден, егьырҭ агәымшәаразы амедаль. Акыр зҵазкуа хҭысхеит, 30 шықәса рышьҭахь дара ахьынхоз аҩнқәа хԥа рҿы рыхьӡ рыхьӡ зҳәо амемориалтә ӷәы аартра. Уи алыршахеит ирыцеибашьуаз рҩызцәеи агәылацәеи иҟарҵаз аԥшьгарала. Аибашьцәа знысыз афырхаҵаратә мҩа дахцәажәеит Гәдоуҭа араион арратә комиссариат аусзуҩ Роман Ӡыгәба. Амемориалтә ҭӡы аартра иалахәыз ирҳәон, ҳҭоурых амырӡреи уи аихаҳареи рзы аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаалатәу. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп иахьа иҳамоу аҭынчра ҳзаазгаз афырхацәа рыхьӡқәа. Ицәажәоз ҭабуп ҳәа рарҳәон абри аус аиҿкаара иалахәыз Леон иорден занашьо Мирод Џьергениеи арҭ аҩнқәа рҟны инхо ауааԥсыреи. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абра еизаз зегьы. Рудик рыцҳа, аибашьра анцо ианалага инаркны, Гагра ахырхарҭахь дцеит, ижәдыруан. Иқәлацәа абра агәараҭа еицныҵны ицеит. Еицеибашьуан смена сменала, еимырдон. Аҵыхәтәан асмена аҭаны иааит. Ҩымшҟагьы мҵыцкәа Гагра ахақәиҭрахь еихеит ҳәа адырра анроу, аҷкәынцәа дара рхала дарагьы рҽааидыркылан. Уара, ҳааԥсара хада уоуп, ҳара ҳаҟамкәа иҭадырцәоит Гагра, ҳцап, ҳаргьы хәыҷык ҳаарыцхраап, иҭаҳарцәып рҳәан, рҽааибаркны ицеит. Мамзышьҭҟа ҳәа иҟоуп, ижәдыруан, убра ахы иқәшәоит Рудик Ԥкьын. Уи акәхеит, ԥсҭазаара далҵуеит. Аха изынхеит ахәыҷы бзиақәа, иԥа, иԥҳа, урҭ иахьа насыԥла еиқәшәаны иҟоуп. Инырхалҵаз, иаархалҵаз узыргәырӷьаша убас иҟоуп. Сонҭа ҳарцәы армянский батальон ҳәа иҟан, уа иалеит рҩыџьагьы. Мартовском наступлениегьы еицеибашьуан, аума рхаргеит. Уи аамышьҭахь Анзор ҳара ҳбаталион далалеит. Баталион, автогарский баталион далалеит, ҳаицеибашьуан. Абас ҳаицын Калдахәара, последнее наступление Калдахәара ҳаидыркылон, подготовка ҟаҳҵон. Нас наступление сентиабрское ҳәа нырҳәа ҳандәықәлоз, уара, Анзор, сҳәеит, уан илыхь удыруеит, уашьа ихьыз удыруеит, уаангыл, сҳәеит. Аҩны уара уда уаҳа аӡәымзак аамсит, ахаҵас. Мамоу, иҳәеит, сцароуп, сшьа зуроуп, иҳәеит. Шьҭарнахыс арҭ амемориалтә ҭӡқәа ахькыдҵаз аҩны иавсны ицо идыруеит араҟа ишынхоз хәҩык афырхацәа, дара рыхьӡқәа аиааира аагара ишадҳәало. Фатима Гергиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Никарагуа иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Инал Ладариа далахәын Панаматәи аканал аадыртижьҭеи 110 шықәса аҵра иазкны имҩаԥгаз аилатәара. Ари аиԥылараҿы убасгьы иҟан Никарагуа ахада иабжьгаҩ, Манагуа ақалақь ахада, Никарагуа иҟоу адипломатцәа. Аҭыԥантәи аалыҵ ахьааухәо аџьармыкьаҿоуп ҳәа рыԥхьаӡон еснагь. Рыхәқәагьы еиҳа имаҷын, насгьы аалыҵ ахаҭабзиарагьы ҳаракуп ҳәа агәаанагара ыҟан. Акыр аҽаԥсахма? Азҵаара ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Шьыжьуп, асааҭ ахыцқәа 10 рахь аус ауеит. Аџьармыкьаҟны аԥсҭазаара еилашуеит. Џьоукы ццакы-ццакуа раахәатәқәа ирышьҭоуп. Даҽа џьоукы уи апроцесс имыццакӡакәа иазнеиуеит. Араҟа досу игәы иақәшәо аалыҵ рҭиуеит. Иҟоуп аҳәаанырцәынтәи ҳтәылахь иҭагало аалыҵ еиԥш, аҭыԥантәигьы. Блала зегьы аухәоит, зегьы уҭахуп, аха рыхәқәа зеиԥшрои? Очень дорого по сравнению с Краснодаром, Сочи дорого. В прошлые выходные лук был вообще 80 рублей пучок, ну это куда? Сегодня А вот сейчас лук сколько стоит у вас? Лук в какой цене? 40 рублей. Вот 40. А в прошлые выходные, ну, 2 дня назад, так скажем, он был 80. Ну, помидоры, огурцы были, вот я сейчас только зашла, не знаю. Ну, в прошлый раз сливки, помидоры были 45 рублей, огурцы 150. Это неприемлемо. Луиза Минасиан лажәақәа рыла, илҭиуа аалыҵ зегьы аҭыԥантәиуп: анаша, аҳа, атама, аԥҳәа, апаҭырџьан уҳәа ауҭраҭыхи ашәыреи маҷымкәа. Ашьыжь анхацәа рҿы иаалхәеит, анаҩс лҭыԥ аҟны дықәгылан илҭиуеит. А, зелень дорогой, по 30 рублей. А по сколько вы принимаете? 25. А откуда привозят? Ну, селение кто. Местное производство. А вот я вижу у вас груши, сливы, это всё местное? Почём принимаете и по сколько продаёте? 80 взяла, 100 продаю, например, грушу. Это груша? Да. А вот слива, персик? Слива 100 взяла, 120 продаю. То же самое. А баклажаны, перец? Баклажаны 60 взяла, 80 продаю. А вообще, как туристы местные реагируют на цены? Ну, если не нравится, пожалуйста, пускай делают. Каждый, местный, не местный. А вот инжир вижу, за сколько продаёте? Это и свой домашний. Домашний инжир за сколько? Ну, это 200 рублей, 250, смотря когда как. Валентина Ҵәыџьԥҳа лакәзар, илҭиуа ауҭраҭых зегьы лара илтәуп. Уажәшьҭа 7 шықәса ҵуеит араҟа дхәаахәҭуеижьҭеи. Кьалашәырынтә иаазгоит, схатәоуп, са исызгылоуп. А, шәара ишәхатәума зегьы? Ааи, зегьы ҳхатәуп, са исызгылоуп, зегьы слива, орешка, араса, аџьыка са стәоуп, абри зегьы, зегьы иаажәбо зегьы са стәқәа роуп, алаҳагьы. Шәыхәқәа зеиԥшроу иаҳҳәап, алаҳа аума? Алаҳа 150 иаҳҭиуеит, ҳхатәоуп азыҳәа, ҩыџьагьы инареишәа иаҳҭиуеит, дара даара еигәырӷьоит ахәмарини иахьа иаҳҭиуа азыҳәа. Асливагьы убас ахәмарини иаҳҭиуеит, 80 рублей ҳҳәоит, зегьы по 80. Аригьы, абри местный. Ари, нас, ажыжә хәыҷык аселитра аҭаны иаарашәаны, знык ашьапы аартасы, нас окучивание аҭаны, ус иаҳҭоит, иааҳрыхәоит. Заалыҵ зхала изҭиуа рыхәқәа еиҳа имариоуп, аха абжьахәаахәҭыҩцәа рхала ишьақәдыргылоит ахә. Анаша 100, 120, иҟалалоит 150 мааҭ ианыркуагьы. Апомидор акәзаргьы 120, 110, изеиԥшроу еиԥш. У нас огурцы местные, экологически чистый продукт, варчинские. Помидоры у нас только кубанские, по 130 рублей килограммчик. Огурцы? Торг уместен здесь. Торг уместен. Здесь торг не уместен. Они почём? По 120 можно. А по сколько принимаете? Принимаем иногда по 100 рублей, иногда по 110. А почему так дорого? С чем это связано? Это связано с погодными условиями. Вот эта данная аномалия нам мешает. Погодные. Дальше говорите. Кабачки наши домашние, очень хорошие, свежие. Люди каждый день поливают. Цены? Есть. Цена у нас 70, от 70 до 80 рублей. Откуда привозят? Мерхеул. Чеснок? Чеснок кубанский, 150 рублей килограмм. Алаҳа илыԥшаахо шәырхеит, 400 мааҭ иахьаԥсоугьы убап. Шәара шаҟа ҳәа ишәыдышәкылеи? Сара вот лично 350 ҳәа изгеит, 400 ҳәа исҭиуа. Еиҵаны ибоуӡом. Сааҭк инеиҳаны аус ҳуан. Иҟан гәахәарыла иҳацәажәоз ахәаахәҭыҩцәа реиԥш акамерахь ацәажәара мап ацәызкуазгьы. Аалыҵ атәы ҳҳәозар, аҭыԥантәи иҟоуп, аха аҳәаа нырцәынтәи иҭаргалогьы даара ирацәоуп. Ахәаахәҭыҩцәа руаӡәк лажәақәа рыла, уи зыхҟьо амзызқәа ируакуп аҽаҩра ахьыҟамлаз. Хотя люди сажают, но иногда погода такая, что то солнце, то много дождя. И вот так вот. А в прошлом, позапрошлом году вы продавали местную продукцию? Конечно, продавали, и даже скажу, нормально. Ну, в этом году вот так вот. Ашәыри ауҭраҭыхи рнаҩсангьы ҳара ҳаҭааит ахш-лыҵ ахьырҭиуа аҟәша. Араҟа аҭиҩцәа ражәақәа рыла еиҳарак ирҭиуа аҭыԥантәи ахш хырҵәауп. Местный сыр? Конечно, это местный сыр, это свои клиенты все приносят, постоянные поставщики. Откуда? Со всех деревень. С разных деревень, Шаумяновки, Сышеры и везде. Со всех деревень привозят. По сколько принимаете и как продаёте? Продаём мы и 800, и 850, смотря какой сыр. Принимаем и 700 рублей, и 750, и разные принимаем. Первый сыр сколько стоит? Первый сыр стоит 600 рублей, 650. А за сколько принимаете? 500 рублей, потому что с него вода вытекает, мы ничего практически, если его сразу не продашь, ничего не останется. Сулугуни вот принимаем мы 700 рублей, 750 рублей, разные цены есть. Продаёте? Продаём 850 и 800 рублей, разные. Ҳзыҿцәажәоз аԥсшьаҩцәа рыбжьара иҟоуп ас еиԥш ахәқәа џьазымшьо, аха иаҳԥылеит агәынамӡара зызцәырнаго. Ну, арбузы у нас пятёрочки 26 рублей, а здесь 40, 45. Что-то зашкаливает. А в основном так, да, цены устраивает. И на каждый товар есть своя цена. Так что на Именно на огурцы и помидоры. Вот люди жалуются, что это очень дорого. Ну, я тоже считаю, что это не очень нормально. В августе месяце 100 рублей помидоры. И огурцы уже 150, по-моему. Иҟоуп ацәажәарақәа аџьармыкьаҟны анхацәа ахьыхәаахәҭуа аҭыԥқәа рымам ҳәа. Ас еиԥш иҟоу ацәажәара ииашам ҳәа азгәеиҭеит Аҟәатәи аџьармыкьа аконтрольҟаҵаҩ еиҳабы Роман Џьугелиа. Иҟоуп анхацәа иццакуа, урҭ ашьыжь шаанӡа иааины абжьахәаахәҭыҩцәа раалыҵ рыҭаны рыҩныҟақәа рахь игьежьуеит. Аҭыԥқәоуп, Ара, нас, хәыҷык уадаҩрас иҟаз, дара рызегь, нас, шьымҭан иааины, руҭраҭых ҭины, нас излацо иахьӡаны автобусқәа рыла ицаратәы аамҭа рацәагон, ауаа ахы иасугьы убарҭ аҭыԥқәа зегьы ирышьҭан. Абра аӡә дааины ҭыԥк имоукәан дгьежьны дцеит ҳәа, ма ҭыԥк имоукәан еизакны даҽа шьоукы ирырҭеит ҳәа, уи азыҳәан сара абра сыҟоижьҭеи уи аҩыза исмаҳац, исымбац. Роман Џьугелиа хаҭала иаҳирбеит анхацәа рзыҳәаны иҟарҵаз аҭыԥқәа, уимоу, иагьазгәеиҭеит иахьазы иҭацәу шыҟоу. Иқәҳахҭоу ирыԥхьаӡоит абра нас ауаа амҩасра маҷуп ҳәа. Аҭира хәыҷык иадхалоит ҳәа ус ргәы иабоит азыҳәаноуп. Агьырахь аҭыԥқәа ара иҟоуп. Ана аҩбатәи аихагылараҟынгьы вообще иҭацәуп. Аха нас ауаа ахы иасуа ҳәа, нас даргьы рыцҳами, нас ауаа ахы иасуа, убра абыржә ҳцар уаагьы ишәсырбоит, убра ҭыԥк рзыҟаҳҵеит иаҳа ауаа ахы иасуа ҳәа. Ас иҵагыламзаргьы, зегь акоуп, нас иханӡаҟалшо еиҿкааны дара рзыҳәангьы убра ҭыԥқәа ҟаҳҵеит. Иазгәаҭатәуп, 2011 шықәсазы ахәқәа рышьақәыргыларазы ирыдыркылаз азакәан инақәыршәаны ахәаахәҭыҩцәа ирымоуп азин иаархәаз аалыҵ 11% ацҵаны аҭира. Аха ус ауама азакәан? Хылаԥшра амоума? Аџьармыкьаҿы мышктәи ҳусура иаҳнарбеит абжьахәаахәҭыҩцәа рхы иақәиҭны ахәқәа шышьақәдыргыло. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 15 рзы Гагра араион аҿы ихабар ыҟамкәа дыбжьаӡит Саратовынтәи зыԥсы зшьоз 17 шықәса зхыҵуаз Кирилл Долбилов. Аҷкәын маҷк дцыркьуеит, игәабзиара ҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Иҭаацәа рыԥсы ршьон Цандрыԥшь аҳаблаҿы. Аԥшааратә усқәа мҩаԥыргоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа. Гагра ақалақь атоннель аҩныҵҟа еиҿасит автомашьынақәа кроссовери аекскурсиатә автобуси. Амашьынақәа аԥхасҭа роуит, ауааԥсыра акгьы рмыхьӡеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәафымцамч» излаанацҳауала, нанҳәа мза 17 асааҭ 11 инаркны 14-нӡа Гәдоуҭатәи афымцеихшарҭаҿы алашара дырцәоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иахьырҿу инамаданы. Уи иахҟьаны афымцалашара анеира аанкылахоит афымцастанциақәа Дәрыԥшьи Мҵареи рышҟа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр цәыббра мзазы агастрольқәа мҩаԥнагоит Ареспублика Башкортостан аҳҭнықалақь Уфа. Ахәаԥшцәа ирбараны иҟоуп аспектакльқәа ҩба. «Шьапыла» захьӡу уи иқәиргылеит Аԥсны жәлар рартист Валери Ақаҩба, «Сариа» ықәлыргылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәынԥҳа. Аԥсуа атеатр Башкортостанҟа ацара алыршахоит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адгылара иабзоураны. Агастрольқәа реиҿкаара азҵаара аӡбаразы Уфа иҟоу Аԥсуа драматә театр адиректор хада Алхас Ҷолокуа дидикылеит Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров, иазгәеиҭеит, ареспублика анапхгара ирылшо зегьы шыҟарҵо Аԥсуа театр агастрольқәа Уфа рымҩаԥгаразы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, нанҳәа 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 22-27, ҽынла 30-35 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 30 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.